Día cotidiano en el negocio. Ah, A mi hermanita que va, algo va a hacer, seguro que comer, no y vuelve. Acá la muchacha que trae la cámara para que hagamos todas esas boludeces. Acá tenemos a la amiga de mi hermana escribiendo los Lucky. Ahí viene alguien peleándose con el encendedor, se llama esta toma. Le damos la cámara a mi hermana. ¡Hola, mi vida! Yo iba a atender. ¡Dejale acá! Sí, verdad, te fuiste a atender. Te molesto. Hacemos rotación, si no eso No, así te molesto. molesta. No, te va a decir la reguete parió, te dije chiquito. Pero te pusiste nervioso. Pero nadie para tu brazo es chiquito. Vos mirá, ponelo en mi brazo y lo ves que es chiquito. Está en prisión todavía, en un momento. Vos tenés que hacer comparación, chiquito. Bueno, alguien diga chao. Chao.